Remal Amongve kithur pen Nihang Nirep ahavar along anta rat aphan pahangjo anpinlo. Bangso ajok Karbi Anglong angkangpi along setame ke-ongdung ahem arit pen kedanglok langroi langjeng lapen tovar do anta kanohokdun dolo. Lasonsi Deopani constituency angkang Upper Deopani aroi along setame lang kethe kaphere meme ang-ang ansi nangdokoklo. Saphapani Forest Beat angkang Borsapuri Sangti kiphur amohol along menmen lang kethe ketet plut ajok Sangti keponji aphan kepasang prong ke-ongdung atruck aphan abangke lang pon-etlo. Nihang Nirep ahavar along nini angbong bangso Remal nangkecharting pen ajok Borsapuri along pen Sangti keponji aphan kanghong prong atruck abangke lang along pangjongdun phoisi pon-etlo. Lapen anparta langroi pen kahelo muchot along kedo atruck do-an setame lang kethe ajur kangtang parpik ajok pakrep-etsi patirok anpin. Birta kelongpon ateng ke lang kepon-et atruck do-an ta Dimapur along an Sangti keponji aphansi kedam atruck pusi pangthekpon. Bangso alang kethe ahut kadokave hum throk atruck aphan abangke pon-et. Lang-iktha bangso atruck aphan. Kosonsi lang kepon-et ajok langroi along ti cho-anpinlo. Lang-iktha bangso visual. Non amat Borsapuri along kiti cho atruck haihui kangthurji aphan thangnat asai kedengpon avelang. Lapen kangthurdamji aphan kedamji atovar amat ta avelang. Bangso atruck jongsi ingthurdamji pulote Borsapuri adim along an kepaledamji aphan ta hithi ruini anbak arni sur mati pusi birta longponthu. News report, Karbi Anglong Live.